te amo. Te amo. Ya sé que me estoy poniendo en evidencia, pero ¿qué fue primero? ¿La puñalada o el grito? Primero pasó la locura, luego pasó el desprecio y después la vergüenza. ¿Cómo queréis que no me quede con la locura? Señores, paso a exponer brevemente los 4 puntos fundamentales de mi autotormento. 1. ¿Dónde está Wally? ¿Wally? ¿Wally? 2. ¿Por qué, si he descubierto que fue Pachín el que me picó la berza, no pone Pachín? 3. Priorizando, me he quedado con el pr. 4. Y entonces fue cuando Platón dijo: ama si quieres que te ame. Y el discípulo le contestó: tú prime. Favorecida con el dudoso don de la existencia, esta vida inodora, inolora e insípida me deshidrata. Y ya sé yo que estoy aquí de paso, pero de paso que estoy aquí, aprovecharé para cambiar de sitio los muebles. Es hora de que el taburete descanse sobre mi cabeza. Porque bailo el baile del arcado, me llamo libre, debo de serlo. Cabecita, ladeada, tu último pensamiento. Cuerpo libre de cabeza, cabeza libre de cuerpo, porque cuelgo en lo alto ese jinete que pasaba. Se ha hecho de mí una imagen sobredimensionada. Haré seguramente un bonito escorzo y ya veréis cuando lleguen las moscas. Envidiaréis mi autocontrol. Mira la paradoja de estas piruetas. Jamás se pone tanta vida como en el salto mortal. Agotada, cierro mi carnet de baile. Del baile del Big Bang al corro de estrellas, un giro en los planetas derviches, 2 saltitos al llegar a la luna y vuelta a la derecha de la caverna. Me queda aún en la oscuridad el agarrado con Dios. Pensaba el hombre colgado cuál sería su verdadera sombra. La pequeñita de la mañana, la gigante de la tarde. Es propio de la naturaleza humana ser un obstáculo a los rayos del sol. Tú que también has roto el acuerdo tácito de no pensar, descartas, perplejo lo aprendido. Pienso, luego no existo.
Es mi derecho de ahorcado sacarle la lengua al mundo, pero no lo haré por si acaso es la gota que rebosa el vaso. El plan A ha fallado. ¿Cuál era el plan B? Si me hubieras preguntado a mí, que soy un fantasma, te habría dicho que el otro barrio siempre está en el otro barrio. Buitre, planeando en la corriente de aire, nublas el sol, pero para lanzarte en picado tendrás que replegar. Cuerda, recuerda, atado y bien atado quedó el pasado, pendiendo de un hilo el futuro. Solo nos queda entonces latigar el presente. Y así se acaba el baile del ahorcado. La siguiente fiesta